Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in? Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Pād ilo Kraist. Oktak wōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, pād ilo Kraist. 2025, pād ilo Kraist. Amen. Amen. Ekwe. Elōñ katak ko jaar roñjake ṃaantak jān raan eo ṃoktata, raan in Ṃande eo ñan jọteen in. Jaar roñjake ke ña ij jọọḷ in laḷ, ña ij meram in laḷ, ña nejin Anij, ña ij raan vain eo. Bar ta, ña ri kōnnaan kōn e, eṃōj kūr eō bwe in juon ri ṃṃan. Eḷaññe juon ri ṃṃan, kaṃṃoolol Irooj. Ejjeḷọk kautōltōl. Ejjeḷọk jerbal in kautōltōl. Ewōr juon eklejia, iban ba etan. Kōmwōj kar jar, ḷak ṃōj jar eo, rej ba jouj im jab diwōj im ilọk bwe ewōr kein kakajoor, ṃōñā in kakajoor. Kōmwōj jijet. Eṃōj, kōrā ro rej itok, ijjab ba bwe in jitōñ juon iaan kōrā rein, juon im juon. Ak men in ear waḷọk im ikar lo kōn meja. Kōrā ro kōṃṃani ṃōñā ko, ajej. Ḷọk jeḷā ke eṃōj an wōr kijen aolep. Kwōjeḷā ta eo rej kōṃṃane? Lelaḷtak container in ba eo, pād ḷọk ñan iuṃwin tebōḷ eo. Im kakōṃanṃan eran tebōḷ eo. Bwe en ejjeḷọk ej lo container eo iuṃwin tebōḷ eo. Kwōjeḷā ke ri ṃṃan, ejjab kautōltōl. Amen? Ekwe. Eo ejeḷā share, eban lelaḷḷọk container in ṃōñā iuṃwin tebōḷ. Bar ta? Jerbal juon iien ilo bar juon eklejia. Jerbal, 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 ḷọk ṃōj jerbal eo. Jiier ro rej itok im kakkōnkōn tool. Bwe jerbal eo aer. Kakkōn, ejako jidipen jarom eo. Ewi? Ekwe iñak bwe ear pād ijojo. Kwōjeḷā ke ejjeḷọk aō pereḷọk wōt ñan jidik. Bwe ilo iien eo me enaaj jañ jilel. Kwōjeḷā ke aolep renaaj ḷọk wanlōñḷọk. Ej ettoto jidipen jarom eo ilo tension in jerọwiwi eo an. Jemaroñ ke tōñ, ak ej juon men eo eṃool. Ri ṃṃan eban kōṃṃan jerbal nana. Amen? Amen? Kaṃṃoolol Irooj.